Épi misyé Polo. Misyé dam, bèl bonjou. Mwen ka èspéré ke zòt byen, kon tou lé jédi, byen si, zòt ja konnèt La Martinique a une histoire é Mathieu Kwan ka rakonté zòt listwa-tala jòdi-a. Misyé Fonsa, bèl bonjou. La ankò, ou toujou ka vini épi an bann, en? Wi, wi. Mwen ka vini, moun konpétan, moun ki konnèt. É jòdi-a, Matinik, bèl bonjou, tout moun ka kouté nou, bèl bonjou. Sé lavèy la Nwèl. Donk, sé an fèt rèlijyèz katolik, ou krétyèn, si ou lé, épi answit katolik osi. Donk, nou envité le pè Moncontour épi nou jòdi, en. Évidaman, ki sé an prèt, sa vré, mé sé an prèt militan dan la kòz kiltirèl. Mé lè ou ka palé kréyòl, ou pa di ou sé an prèt, ou ka di ou sé an labé. Wi. Ou ni rézon, Polo. Wi, sé an labé, sé an militan katolik, sé vré, mé sé an militan osi kiltirèl, piske adan sosyété matinikèz-la, Moncontour, koté i pasé, tout moun ka rikonnèt li antan ke labé matinitjé an chaj, pa sèlman di pawas li, ni, kon yo ka di an fransé, dyosèz a'y, mé an ansanm di tout lé Matinitjé ki bizwen référan, ki bizwen kilti, lié éfèktivman aktivité pawasyal li ou ankò apostolik li. Misyé labé, pa misyé labé. Moncontour, bèl bonjou. Bèl bonjou, mèsi Jean-Louis, mèsi Polo pou envité mwen adan émisyon zòt la bomaten. Mèsi di èt la épi nou, é mwen ka alé franko, franko. La Nwèl, sé an fèt rèlijyèz, sé an fèt payèn, sa sa yé ègzaktèman, paske mwen plis ka dépansé lajan ki... Mé wi, Polo. É, si ou lé, jòdi jou, sa ki la marchandisation des idées, de la culture, ka fèt ki nou ka wè la Nwèl kon fèt éti moun ka manjé byen, ka achté jwé, ka dépansé, et cetera. Bon, mé la Nwèl, nou ka wè sa anlè dé pwen. Istorikman, ki mannyè sa kréyé dan la rèlijyon krétyèn é katolik, é Matinik, ki mannyè i rivé kay nou, é ki bòdaj i pran o 20èm syèk. Paske sé enpòtan, la Nwèl antan sa yo kriyé lèsklavaj, la Nwèl apré, sé pa menm la Nwèl-la. É la Nwèl jòdi jou, sé pa Nwèl-la. Alò, la Nwèl né, nou ka wè sa, épi Moncontour, la Nwèl né an 350 apré Jézikri. Lè lanprè Konstanten, dakò, konvèti kò'y o katolisiz. Donk, i di ke tout lé byen yo té sézi dé krétyen, yo ka rimèt yo'y, é i enstitié éfèktivman ki le 25 désanm, sé jou nésans Jézikri. N'est-ce pas ? Wi, sé apéprè sa, en, donk 3èm, 4èm syèk, mé paske avan, sé krétyen-an, yo té ka fété la rézirèksyon Jézikri sèlman. Wi. En, sé té Pak, sé té Pak, sé té fèt-la ki té ni an, sé Pak yo té ka fété. Épi apré sa, yo di kò yo, mé si yo ka fété rézirèksyon, fodré i né. Fodré i né. Donk, ki tan nou ka fété nésans-lan ? É fòk yo té touvé an jou pou yo té mété nésans-lan. Donk, yo chwazi an jou senbolik. Sé pa nenpòt ki jou. Le 25 désanm, sé pa pou ayen yo chwazi dat-tala. Donk, yo chwazi dat-tala pou yo té fété nésans li. Alò, poutji sé dat-tala, èspliké mwen, le 25, sé kisa ki té ni ? Alò, i ni... Alé sa tout bagay-la. Wi, mé i ni plizyè orijin, lé zafè 25 désanm la, en. Alò, prèmyèman, lé istoryen ka di'w, Jézikri pa né an lan 0, i né an mwen 4 avan Jézikri. Paske lè ou fouyé lé zarchiv, lé istoryen de lépòk, lé Hérodote, et cetera, yo di, mé non, si tèl évènman fèt an tèl lanné, tèl évènman fèt an tèl lanné, si la fèt dé Inosan, Hérode té dwé tjwé moun, Hérode té anprè women d'Oryan, an tèl lanné, an tèl lanné, donk, i pa pé né la, donk sé la i né. Sa sé an déba d'istoryen. Bon, sa sé enpòtan. Épi dézyèmman enpòtan, anlè zafè la Nwèl la, la Nwèl vin di ka vyé mo laten, natalis, sétadi i né. I né. Alò, a lépòk, tout rèlijyon, éfèktivman, sa ki la kosmogoni, sétadi, yo ka èspliké lorijin di monn é dé zòm atravè dé sign astro. É ou gadé byen, adan la rèlijyon katolik, adan sa ki la litirji, lé tèks, si ou lé, yo ka byen di'w ki atravè an séri d'astronòm, dakò, ki li adan syèl-la, ki ni an évènman èksèpsyonèl. É èksèpsyonèl-la, sé Jwif-la, paske fo di lavérité, ce sont les Juifs ki té la a lépòk, ki té la, sé Jwif-la ka di, c'est la naissance d'un prophète. Alò, kilès ? Jean-Baptiste, sé pa twonpé kò mwen, na anonsé la venue du Sauveur. Jean-Baptiste anonsé, sé té an pwofèt. Paske dan modèl rèlijyon mondalan, sé té an rèlijyon monotéyis, lé pwofèt té ni wòl yo trè enpòtan. Donk Jean-Baptiste té anonsé la venue du prophète. Mé pou sé Jwif-la, an jénéral, la venue d'un libérateur, sé moun té kay libéré yo de la tutelle romaine. Sé sa ki té enpòtan pou yo. É yo pa té ka konprann ki mannyè yo anonsé an pwofèt. Paske avan sa, té ni an séri de révòlt dirijé pa an boug ki Judas Maccabée, ki té angajé sé révòlt kont sé Women-an. É yo ka di, bon, i ni an sovè kay vini. Donk, sovè-tala kay dirijé, évidaman, le peuple juif, sa di lé Samariten, la Samarie, la Chaldée, et cetera, ki té monotéyis. Sé pa té sèlman yo ki té monotéyis, piske té ni dòt pèp monotéyis adan zòn-tala osi. É yo ka di konsa, i ni an sovè kay nèt. An sovè kay nèt, lé zétwal ka di sa, tout moun ka di sa. É pou lé jan de rèlijyon monotéyis, paske sé pa sèlman lé Jwif, tout popilasyon monotéyis-la ki té adan zòn-tala, lé Chaldéyen, Samariten, et cetera, yo atann sin rèlijyé-tala ki ka di, ki ka rivé an sovè. Mé sovè-la té ka atann, sé an sovè militè pou libéré le peuple juif de la domination romaine. Or, sovè-la ki rivé a, d'après les Écritures, sé li ki vini sové le monde. Pa kisa? Pa spiritualité, sajès li. Donk, ainsi est né Jésus-Christ. É yo konstwi sa an le fait que sé désandan, évidaman, d'Adam, Èv é d'Abraham, si man pa twonpé kò mwen, sé désandan yo. É donk, si désandan yo, donk sé Bondyé ki vréyé'y, sé jis Bondyé. Donk, yo ka alé pli lwen, yo ka di, i an twa pèsonn. Le Père, ki réprézanté Bondyé, le Fils, sé li menm, é le Saint-Esprit, sétadi l'Esprit de Dieu qui va libérer les hommes du péché originel. Man pa twonpé kò mwen, mon... Ah, ou té pé fè labé. Ah, bon, sa, hein. Wi, sé sa vré. É ni an présizyon osi, sétadi, éfèktivman, té ni alafwa sé monotéyis-la, sé rèlijyon ki té ka kwè an sèl Dyé. Épi an menm tan, té ni dé rèlijyon, éfèktivman, de janr astral, si zòt lé, sétadi ki ka adoré lé zas. É kon yo ka di lé Saturnales, ou ka wè, dé bagay kon sa, lé Dionysos, lé Saturnales, lé Baal, et cetera. É sé moman-tala, chak fwa ki té ni an chanjman d'alignement de planètes, chak fwa ki té ni an chanjman de sézon, yo té ka òganizé dé fèt, sé kon la Halloween, dé bagay kon sa, wè. Yo té ka òganizé dé fèt pou chanjman sézon oubyen chanjman alignement sé planèt-la, paske, bon, yo té ka onoré lé divinité kon sa. É donk, le solstice d'hiver, sé sa. Sé sa, le solstice d'hiver, yo té ka, anfen, yo té ka... An désanm, sé an désanm. Sé an désanm, le 21. Mé isi-a, pa ni ivè. Mé sé sa, mé le solstice d'hiver, sé le 21 désanm. Sé le 21 désanm. Kisa ka fèt le 21 désanm, adan kosmos-la? Sé ke, an fèt, asou latè, lannuit-la, sé lè i pli long. Sé adan lanné-a. Hein, sétadi le 21 désanm, lannuit-la pli long. É jounen-an, sé lè i pli kout. É apati di dat-tala, jounen-an ka viré koumansé vini pli long. Sé konsidéré ni an konba ant limyè épi ténèb. É donk, lé ténèb ka rivé a maksimòm li, sa i pé ba. Épi limyè-a ka viré pran le dessus anlè, vwala. Donk, a moman-tala, sé manmay-la té ka adoré, anfen, pou sa ki pa té krétyen, hein, é ni jwif, et cetera, pa té monotéyis, yo té ka adoré le dieu soleil. Le dieu soleil. É sa, tout le Moyen-Orient, sa ki la ceinture, alò, sé vré ke le Maghreb, sétadi, sé vré ke jòdi la Turquie, ki sé l'Asie Mineure, é la Palestine, é l'État d'Israël, la Syrie, l'Irak, tout le Moyen, tout autour de la mer Rouge, et cetera. Tout sé moun-tala, yo té swa monotéyis ou swa politéyis. É sa ka rivé jisteman an Éjip, lòt koté-a, et cetera. Alò, èspliké sé moun-lan sa sa vé di monotéyis épi politéyis. Alò, monotéyis, paske i ka kwè mono, sétadi i ka kwè an sèl Bondyé. Dakò? Politéyis, sé ka kwè an plizyè bondyé. Menm si yo té ka kwè an plizyè bondyé, i té ni, pami plizyè bondyé, i té ni yonn ki té sipéryè. Ou ka twouvé sa dan la rèlijyon romèn, la rèlijyon grèk, é tout lé rèlijyon, si ou lé, ke ou ka twouvé otou de la Méditerranée jiska la mer Rouge. Sé té sa, sé le bassin religieux, si ou lé, ki bay ansuit lé rèlijyon oksidantal. Alò, poutji i ta rivé an Ewòp? Sa senp, é poutji i rivé kay nou? I rivé an Ewòp paske Lanpi women ki étann kò'y de la Roumanie actuelle, sa ki la Dacie, jiskan Espagne é an Frans, é menm an Anglétè, i ka étann kò'y. É lé zanprè women ki, nou wè Konstanten ki konvèti kò yo o katolisizm, dakò? Sé té an pouvwa tanporèl, rèlijyé tanporèl. Évidaman, sé yo ka nonmen lé, fo pa fè lilizion, sé yo ki nonmen tout lé pap. Sé lé zanprè nonmen lé pap. É ou ka ni an sosiété oksidantal, menm oryantal, piske ni légliz katolik oryantal, ni oksidantal, ou ni légliz òtodòks osi. Sé menm légliz-la, sé menm matris-la, menm manman. Menm rasin-lan. Menm rasin-lan. Mé ki pran dé karaktè patikilié an fonksion dé zévènman politik. Donk, la rèlijion, swa krétièn katolik, étann kò'y dan tout lanpir women, ki swa oksidantal, sétadi rivé jiskan Èspagn, o Pòtigal, an Frans é an Anglétè, é jis osi lot koté-a, sétadi dan lé péyi slav, sétadi la Risi, la Yougoslavi, et cetera. Donk, an lanpir women d'Oksidan, an lanpir women d'Oryan. É ou ni an sosiété d'òd, sétadi anlè'y ou ni le roi ou l'empereur, sa kréyé, et sa noblesse, ensuite le clergé, é grand ou petit, et le tiers-état, sétadi pèp-la. É rèlijion ka enfiltré kò'y adan tout sosiété-a. Alò, ki manniè i rivé kay nou? Fo di i rivé kay nou. I rivé kay nou dè dé manniè. I rivé kay nou paske pap-la, an 1414, ni an pap, oubien, ka fè an dékré, yo ka kriyé l'accord de, le traité de Tordesillas. Sa i ka di? I ka di, bon, sa senp. Tou sa ki a lwès, sé ta lé Zèspagnòl, tou sa ki a lès di Pòtigal, sé ta lé Pòtigè. Pwen. Mé Fransé pa adan, Anglé pa adan. Et ne va-t-il pas que, an fèt, sé Fransé épi sé Anglé-a ka kontèsté partaj-tala? Prèmièman. Dézièmman, pap-la ka désidé osi, i fè an dézièm, sa ki an bil. Yo ka kriyé de natura. Sétadi ke de lot koté-a, pa ni, sé lanati brit, brit. Sétadi pa ni moun, pa ni pèsonn ladan. Donk, zot pé pran, et cetera, et cetera. An palan de nou, la nou yé a osi. Wi, nou tout la. Paske pou yo pa ni pèsonn. Pa ni pèsonn. Donk, alò, le nouveau monde. Nouvo pap-la, évidaman, anilé bil-tala. Wi. É lanné pasé, an sèptanm, i anilé bil-tala, ki té ka di de natura. Donk, mi kon sa i fèt. Épi, évidaman, lè yo tjipé sé tè-tala, yo touvé moun. Yo touvé sa yo kriyé Amérendien, Tayino, et cetera. Yo koupé, yo raché, et cetera. Bon, épi, dévlopé kò'y, sa yo kriyé le commerce triangulaire, sétadi sa yo kriyé le mode de production esclavagiste. Donk la, ou ka, an manniè, èspliké nou kouman la Nwèl rivé kay nou. Rivé Matinik. Wi. É sa enpòtan. É kouman i rivé. Alò, ki manniè la rèlijion katolik jistifié sa? I ka di'w, nou ka, sé Afriken-an ki nou ka ramné dan lé koloni-an, nou ka èkstirpé yo dé rèlijion mizilman ou dé rèlijion, si ou lé, fétichis. Sé pou sa sa enpòtan. Alò, ou ka konprann bien, a lépòk, yo plonjé adan, piske sé la kolonizasion. Épi, alò, sa sé dézièm éléman. É twazièm éléman, sé le Code noir. Fok sav, dan le Code noir, dan lartik 2 jiska lartik 14, ka réglémanté, évidaman, la rèlijion katolik, fo di lavérité, krétièn katolik, dan lé koloni é sur les esclaves. Di batèm a lamò. Alò, prèmièman, tout ti manmay ki né an labitasion, fodré yo ba'y an non krétien, yo batizé. Bon, dézièmman, sa sé bagay ésansièl la. Mé lè ou mò, si ou mò, ou pa batizé, yo pa pé antéré'w adan simtiè katolik. É, ou konprann, ou wè difikilté nou ni pou touvé simtiè d'esklav Matinik, sé sa. Paske tout sa ki pa té batizé, pa té pé antéré yo adan. Donk, de la naissance à la mort, yo ka métrizé sa, le Code noir ka métrizé sa. Épi apré, a la libérasion, vè 48, lélit matinikèz, an jénéral, yo tout la franmason, avèk lé gran frè. Donk, ni an opozision frontal ant, évidaman, lé katolik é sé élit-la ki franmason. Mé sa, prèmié pwen. Mé dézièm pwen osi, sé ke la Matinik, kon la Gwadloup, pa ni diosèz ankò. Sétadi pa ni òganizasion rèlijièz. Alò, ou ni lékòl, dé zékòl rèlijièz, dé frè Pèlmèl, dé sè de Cluny ki ka fè lékòl, ki ka toupatou, ta. Mé kon pa ni òganizasion, é lé diféran, sa yo ka kriyé lé trik apostolik ki Matinik, yo ka réklamé la kréasion d'an diosèz. Poukisa? Prèmièman, pou òganizé lavi katolik rèlijièz an Matinik. Prèmièman, sa sé enpòtan, paske pa ni. Mé an menm tan osi, i ni an séri de pwoblèm ki ka pozé kò'y, sé la konstriksion d'égliz, de chapèl. É pouvwa kolonial la, An man ka ba'y non, minis-la, sé Dikos. Nou ni komin Dikos. Ében, Dikos ki minis. Ében, fok nou tiré'y di kat-la, wi, wi. Alò, Dikos ki minis de la Marine, donk dé koloni, i an opozision frontal épi lé réprézantan lé ékléziastik an Matinik. Paske Dikos ka di, ka rifizé éfektivman envesti la konstriksion. Alò ke sé évek-la ka di'w, anfen, lé réprézantan, paske plis lé évek, Hardy épi Dugoujon, sé pa twonpé kò mwen, yo ka di non, fok konstwi légliz, fok konstwi chapel. É sé a sé moman, éfektivman, yo ka kréyé sa yo ka kriyé la fabrik. La fabrik, sé kisa ? Sé la propriété des paroisses qui devient propriété des églises. É yo chajé di konstwi légliz, chapel, kalvè, dakò, pou òganizé lavi kiltirel, sétadi le kilt an Matinik. Mé nou ni dé pwoblem. Sé pwoblem kilt-la fet an jénéral an laten, légliz. Donk, moun pa ka konprann ayen. Ében, jisteman, man ka entèwonp ou la pou mandé labé nou an, ou ka rivé fè lanmès-la an laten toujou, oubien ? A, mé non. Wi, laten. Sa fini, sa. Fò yo di mwen kon sa, laten ou di lanmès. Non, man ka di an kréyol plito, wi, an kréyol, paske bon, man ka sipozé a lépok, pèsonn pa té ka konprann ayen. Mé non, jiska lé zanné 60, sé le Konsil Vatikan ki sa, sé Monseigneur Roncalli ki té évek Jean XXIII. Voilà, yo di arété sa, yo ki arété sa, ki mété an lang vènakilè. Mé konprann bien, donk sé an laten, pèsonn pa konprann ayen. Mé alò, kisa ki fet ? An fet, pou évanjélizé sé moun-lan, pou sé Matiniké, yo kréyé dé asosiasion, dé sosiété. Sétadi, Kè Vayan, Vayan, Skout, a la Léjion de Marie, et cetera. É la, dan sé sosiété-la, ki té dan légliz, mé hors de légliz osi, sé la moun té ka chanté. Moun té ka chanté, mé an chanté an fransé. Donk, tout sé kantik-la, ki la Révolision, paske man ka raplé, sé kantik-la, an Frans, yo té ka chanté sa dan lé pawas avan la Révolision fransez. La Révolision fransez entèdi le chant des cantiques. Mé bagay-la té la. Donk, tout sé kantik-la ki nou té ni an Matinik la, ki nou té ka ni, ben, sé asosiasion-an ripran sa an fransé. É moun té ka alé adan sé asosiasion-an, chanté, chanté a Mari, chanté a tout moun, mé an fransé. É sé kantik-la rimonté. É ou ka wè manniè kantik-la sòti sou lé, alò ki té entèdi an Frans, alò ki Matinik té anba fèy, mé lefèt ki légliz, pou évanjélizé sé moun-lan ki pa té ni li pi ékri, mété an plas dé asosiasion, é sé asosiasion-an ripran sé kantik-la. É sé kantik-la, nou pran'y, nou ka chanté, nou chanté toupatou, mé an fet, nou chanté osi kay nou. É nou ajouté sa yo ka kriyé lé ritounel, sétadi an manniè pou wè ki manniè nou pé glorifié la naissance de Dieu. Alò, jisteman, mwen té anvi mandé Pè Moncontour, jisteman, sé ritounel-la, kisa ou ka pansé ? Plis sa ka alé, plis sé ritounel-la ka vini an manniè, mwen pa si ou rimaké sa. Wi, délè kantik-la, li menm, sé an préteks pou fè ritounel-la, en. Non, sa, sé an vré kestion paske nou ka pozé kò nou kestion. An kantik, sé an chan lapriyè. Sé an lapriyè. Sé sa, pou sa, an kantik, lè nou ka di kantik, le mot cantique, sé an imn, sé an lapriyè. Alò la, ni dé manmay ki di kon sa, aktièlman, kantik-la pa an légliz-la, kantik-la an lari-a. Alò, sé vré, sa ka pozé nou kestion, éfektivman, es sé manmay-la, adan kantik-la, es sé an kestion de lapriyè ? Oubien es aktièlman sé an kestion kiltirel ? É mwen, mé kestion ou pozé a, nou, aktièlman, nou ka dépansé anpil, Lanwel, Lanwel, nou ka dépansé anpil, nou ka fété, nou ni kantik-la, nou ka bwè, nou ka manjé, nou ka viv. Mé es sé sa Nwel-la toujou ? Bon, lè ni an lafet. Voilà, sé kestion, es sé an fet rélijié oubien es sé an fet kon... An fet payèn. Voilà, an fet payèn. Mé sé an fet rélijié, en, paske kantik-la, kon i ka di'w, sé an lapriyè. Wi. Donk, i té ka chanté adan tout ti manmay, tout group sosial déwò, té ka chanté. É moun té ka déplasé kò yo mézon an mézon pou chanté kantik. Sé sa, sétadi dan sé kay-la. Anonsé lavini. Sé sa. Anonsé lavini di Kris. Sé kon sa i té ka fet. Dakò ? É sa, jiskan zanné 70, 80, moun té ka fè kantik kay yo. Pou yo té ka préparé Nwel-la. Nwel, alò, moun té ka kriyé sa lé Avan. Alò, avan, an Matinik, ni dé sans. Yo ka di'w lé Avan, wè, van ka vanté. Si lapli tonbé la Sen-Méda, nou ka ni lapli tout lanné. Épi lé Avan, sé van ka vanté. Mé an fet, lé Avan, sé la préparasion, avan la venue du Christ. Sé sa, lé Avan. Wi, sé sa. Donk, dépi la Tousen pran, lé Avan, la préparation du Christ, moun koumansé ka préparé kò yo spiritielman, dé sa, mé spiritielman, atravè lé kantik, pou Dayè, pou préparé la venue du Christ. Dayè, Minuit Chrétien té chanté inikman la messe minuit. Sé sa. Pa avan. Man pa twonpé mwen. Non, non, non. Mé an kèstion, jistèman, pou toulézan, zòt ka anonsé la venue, mé i pa vini toulézan kanmenm. I vini an sèl fwa. Apré, sé pou sa yo ka di sé l'Avent, sé l'avènement. Voilà, sé an mo pou di avènman, sétadi ke i vini, anfen, i vini, sé té ni 2000 an, anfen, 2024 an, 25 an, 2000 an. I ka vini chak jou, sé pou di ke Bondié toujou ka vini. Bondié toujou la, Bondié toujou ka vini. Épi, i ké vini. Ni an jou, tout sa kay réglé, tout sa nou bizwen, tout libérasion, délivrans total nou bizwen, an jou sa kay fèt, é sé ké lafen. Anfen, la finalité, nou pé di sa, ou lakonplisman, ou la plénitid, mé i ka vini. Donk, ni twa venues, hein. Il vient, il est venu et il viendra. An ka touvé i ka vini souvan. A ben, fo mwen i vini, paske si i pa vini, nou pran fè, hein. Nou pran fè. Alò, jistèman, adan, mwen ka vini anlè sé ritounèl-la aktièlman, paske ni kantik-la, kon yo di, épi ni ritounèl-la. É ni an ritounèl okèl mwen ka pozé kò mwen anlo kèstion, i ka ba konsa, a pa dòt ki konpè Micho ki di Sen Jozèf pa papa Bondié. É lè ou ka tann sa, kisa? Paske Micho ka véyé twòp zafè. Non, sé sa. Sétadi ke pwoblèm-lan, sé ke le divertissement pé pran le pas anlè fèt-la. Sétadi, nou pé ka divèti kò nou tèlman paske sitiasion rèd, nou ni, péyi-a, ben, la cho, ni lanmizè, nou bizwen oubliyé le souci du quotidien, et cetera. Manniè nou ka viv, épi Nwèl-la ka fè kon soupap, épi sé les fêtes de fin d'année, ni an anbians, ben, la bèl, yo ka jis di la magie de Noël, voilà, les fêtes de fin d'année, sé an jwa, sé an partaj ki fè ke nou pé oubliyé évènman. Sétadi, sé an jwa dan légliz sa fèt. Alò, labé-a té ni an sèten nonb de moun pou batèm. Épi, i ka wè ni an ti manmay ki pa vini, yo pa vini, fanmi-lan pa vini épi bébé-a. Alò, finalman, i di kò'y konsa, i ka fè an ti won adan katié-a pou gadé kouman sé manmay-la yé. Épi lè i ka rivé bò kay sé moun-lan, i ka wè ni an bankè ka woulé, ni lafèt ka woulé, bagay konsa. Alò, i ka rantré, i ka di, ben, sé moun-lan ka di, ben, mon père, bienvenue, vous allez prendre un petit pot avec nous. I di yo konsa, wi, mé mwen té ka atann zòt bonmaten-an pou batèm-lan. Sé moun-lan di, mon pè, nou oubliyé, nou oubliyé sa, nou pa, nou oubliyé vini. Mé yo ka fè bwè, yo fè bwè manjé, yo ka fè lafèt-la, yo ka fété batèm-lan, mé yo pa fè batèm-lan. Ou wè, sé sa, an fèt. Nou pétèt ka fè réjwisans-lan, nou ka fété, nou ka bwè, nou ka manjé, nou kontan, mé évènman ki ka chanjé sans lavi-a, pétèt nou pé kité asou koté. É sé sa pwoblèm-lan. Sétadi, finalman, nou a vid, kwa. Sé kon kannaval-la, en. Mé ès nou ké sa mété asou koté? Paske lè ou gadé tout lè périòd Nwèl-la, tout moun ka swadizan bésé pri, ka sesi, sela, ka ensité tout moun, sé pratikman an dwòg. Sé sa. Wè, pratikman yo mété an dwòg an tèt sé moun-lan, épi bon, sa an tan komèsial. Wè, wè. Trè komèsial. Sa vini an tan komèsial. Alò, yo ka menm fè Pè Nwèl palé adan lé piblisité. Mé sé sa man ka di. Pou vann dé loto. Ou sa poutji man ka di ke fo nou pa pasé akoté évènman-tala. Kisa évènman-tala ka di? Tout moun sé moun. Man ka di sa konsa. Tout moun sé moun. Sa vé di kisa? Bondié, aktièlman, lè ou ka konté moun, ou ka twouvé pami sé moun-lan, ni yonn yo ka kriyé Bondié. Sa bèl. Donk, sa vé di, si tout moun sé moun, si ni an moun ki Bondié, pami tout sé moun-lan, sa vé di ke tout moun pé èt Bondié. Sé sa. Sa vé di ke ni an lòt konsidérasion ba moun, paske aktièlman, pami moun, ou pé konté Bondié. Donk, man pé di ke lè man ka, paske tout moun sé moun. Donk, lè man ka gadé Jean-Louis, man ka di, Bondié la. Piske Bondié sa. Ah bon, mé sé mwen ou gadé. Ah, mé ou osi, Polo. Donk, é sé sa ki entérésan. Ès nou pé konsidéré, andidan péyi nou an, aktièlman, ki chak moun-lan, sé an Bondié? Non, pa li menm, pa ògèy li. Mé manniè nou ka konsidéré'y la, sé konsidérasion nou ni ba Bondié. Sé menm konsidérasion nou ni ba Bondié pou nou ni ba chak moun-lan. Ki piti, oubien ki ayòt, oubien ki, bon, pa sav, pé enpòt moun-lan, ki konsidérasion nou ni ba moun aktièlman andidan péyi-tala? Adan pwoblèm-lan nou ni an, nou ni an pwoblèm lenjistis andidan péyi-a. Hen, lé gwo ka pwofité anlè lé piti, é lé piti ka malmennen lé piti. Mé ès nou pé chanjé sa pou di tout moun sé moun, é tout moun fo konsidéré ke sé an Bondié ki la, menm si i kouché anlè twotwa an mitan lari-a? É Polo, paske kon zafè fèt rèlijyèz lakay nou, rasiné adan le Code noir, piske yo ka di'w konsa. Mé, grosso modo, i ni konbyen fèt rèlijyèz? Alò, atann, yo té ka di'w konsa, Code noir ka di'w konsa, fodra sé mèt-la, la Noël, Pak, Pantkòt é la Fête-Dieu, ke nou pa ka fété ankò, fodra yo, jou-tala, èsklav pa travay, sétadi réjwisans yo. Ah non, mé fòk nou rimété la Fête-Dieu an plas. Sé pa an jou férié an plis. Non, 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 ah, mé sa, alò. Sa, sé kat jou-tala ki té obligatwa. Ou konprann, sa té obligatwa. É le dimanch osi, éfèktivman, té ka di'w, fodré sé libéré sé èsklav pou fété, éfèktivman. Mé bagay-la pa fèt kon an kout kréyon. Sétadi, le tan ki sé asandan nou an pran sa an men, dévlopé sa, é sa mennen jiska jòdijou, sé konsa. Mé jòdijou, si ou lé, modèl ékonomik-la ki té ka pèmèt sa, ka disparèt. Sa ki ka pran lanmen, sa ki la marchandise. Sé la marchandise ki ka pran lanmen. Kon la ka pran lanmen, ében, yo marchandizé osi lé fèt. Donk, Nwèl, sé pa an pwoblèm. É la Tousen, pa ni la Tousen kon avan. Non, non, pa ni la Tousen kon avan. É answit, ou ka gadé Pak. Ében, Vandrèdi Sen, tout moun ka, tout péchè, kon ka di, ka monté, ka fè kalvè, ka mandé padon. Lè yo fini, ka plen kò yo, eskizé mwen, labyè, en. Épi dimanch Pak, lendi Pak, manmay-la ka fété. Pannkòt, sé menm bagay-la. Donk, sa vini, si ou lé, transfòmé kò'y. Paske adan modèl avan, sa té enpòtan, di sé jou-tala, paske sé jou-tala ou té lib, ou té pé fè sa ou lé. Mé kòm aktyèlman, sé pa menm bagay-la, donk sa transfòmé kò'y an fèt, mé an ka di an fèt payèn, o sans ke lidé rèlijyé ka disparèt, mé sé lidé de la jouissance. Mé man ka konstaté i ka disparèt anpil. Lè mwen té jenn ti bolonm, man ka sonjé sé té pou vandrèdi, sé le Vandrèdi Sen. Vandrèdi Sen, fò pa ou té fè ayen. Ah non. Fò pa ou té koupé pyébwa, fò pa ou té fè ayen, mé aktyèlman, bon. Moun ka viv kò yo. Wi, moun ka viv kò yo. Wi, wi, moun-lan ka fè akra, épi ka fè an jounen akra, an fèt akra. Mé mwen té anvi sav koté sa sòti, di fèt ke le Vandrèdi Sen ou pa ni, èske sé andidan tèt nou sa té yé, oubyen mannyè, plito an ti mannyè afriken nou ni, oubyen èske sa té vrèman ékri an koté, lè Vandrèdi Sen rivé, fò pa ou ay lapèch, fò pa ou koupé pyébwa, fò pa ou fè ayen. Tout bagay-la té sakré. Sétadi, le Vandrèdi Sen, yo téré Jézikri, i mò, si ou krévé tè-a, tè-a ké sen, en. Wè, wè. Sétadi ke tout, sé konsidéré, tout bagay-la té vini sakré, kwa. Sakré. Vwala. Ou pa fè ayen. Wè. Sétadi kwa, rikonnèt ni an Bondyé ki mò, kwa, ni an Bondyé ki mò. Sa, sé pandan lèsklavaj, sa té bèl, paske an jou, ni an mèt, an bétjé, an métrès, an fanm, i ka pasé bò sé èsklav-la, i ka wè bò kaz èsklav-la, i ka wè la ni an vyé èsklav ki bò kaz-la, i ka di èsklav-la konsa, mon ami, combien de dieux il y a ? I té lé èsklav-la, i ka vérifyé katéchizm-lan. Wi. I té lé èsklav-la di konsa, ében, ni an Bondyé. La, sé té an Vandrèdi Sen. Èsklav-la ka di, ni twa Bondyé. Ni twa Bondyé, mé sé jou-tala ni yonn ki mò adan. Wi, wi, mé wi, paske fò gadé mannyè imajinè nou, atravè, sou lé péryòd-tala, mannyè imajinè nou travay pou kréyé, sétadi, dé kréyé, kon ka di, sé dé soupap, sé jou-tala. Wi, sé sa. Kòm pa té ni, bagay-la rèd. Kan travay dè 5 è di maten a 10 è di swè, kwa, bagay-la rèd. Donk, ou té ni dé èspas. É la rèlijyon sèvi d'èspas, si ou lé, pou ansèt nou, prèmyèman. Mé kòm ou pa té ni li ni ékri, donk ou ka entèprété an mannyè, sétadi a imajinè-la, é ou sòti péyi ou sòti a. Donk, si ou lé, imajinè-la, imajinè nou, sétadi sa nou ramenné dè Lafrik, plis sa yo aprann nou, san ni sa ni ékri, pèmèt nou kréyé dé èspas é nou entèprété an mannyè nou. Sa vé pa di ou pa krétyen, sa vé pa di ou pa katolik, sa vé di sé an mannyè ou kréyé pwòp légliz ou, an mannyè ou. Sé pa ni dòt solisyon, ou kréyé pwòp légliz ou. Sétadi ou kréyé pwòp lafèt ou, la Nwèl sé an fèt, mé ou kréyé an mannyè ou, piske pa ni dòt solisyon. Wi, an fòm dè senkrétizm. Dè senkrétizm, sé tout. É sé konsa sa fèt. É lè ou ka li tout sé achiv-la, é lé rapò dé rèlijyé, dé prèt, dé kongrégasyon, et cetera, ou ka byen wè ki batay-la rèd ant mété la rèlijyon katolik an plas, épi sa sé moun-lan ni an tèt yo. É wi. Mé man té lé di pa rapò a kèsyon Polo a, sé pwoblèm jwisans-lan, kon ou té ka di a, sé an pwoblèm ki osi politik. Sétadi, ki avni politik Lamatinik, pou péyi-a pé adan an jwisans tèl. Èske la pa ni an pwoblèm d'òganizasion ? Paske lajwisans, sé kisa ? Sé ke ou ka fini pa oubliyé le quotidien, hein. Quotidien, ouais. Donk, sa vé di ke ou ka dézangajé kò'w, ou pa ka pran konsians ke ou ni an péyi, ke fo ou ka responsabilizé kò'w pou péyi-a, ou mennen'y adan nivo, ou ka dézangajé kò'w par l'oubli, par la fête, par le divertissement, bagay kon sa, pandan tan-an, yo ka pran péyi anlè'w, hein. Ou ka fété, ou ka fété, ou ka fété, mé ou ja pèd kò'w, ou pa menm sav. Éfektivman, la ni an réfleksion pou nou mennen dèyè lafèt-la ki ka koumansé dépi Latousen an, épi nou ka tjwé'y jis adan kannaval. Bon, lafèt-la, i pa fini, i pa fini. Lafèt ki pa ka fini piès. Mé la ni an pwoblèm politik, an jou fò nou pran tan asiz épi réfléchi anlè sa. Mé lé prèt d'Amérik Latin, sa ki, ki non yo ka kriyé. An Ayiti, sé té ti légliz épi choz. Sa apelé la théologie de la libération. TKL. Wè, sa di, té ni an évèk o Brézil, Dom Helder Câmara, ki té archevêque du Brésil, é i koumansé réfléchi anlè pozision légliz dan la sosiété, et cetera. Sa, sé an pwen enpòtan. Dézièmman, fo di osi ke lé zinivèsité katolik d'Amérik di Sid, dirijé pa lé jézuit, a lépòk, ében, yo tout la té ka mennen lélit, paske sé té dé zélit ki alé linivèsité a lépòk-tala, mennen yo osi a la réfleksion de légliz dan la sosiété. É nou osi, ou pé di dépi Monsényè Marie-Sainte, hein, prèmié évèk matinitjé, i ni an séri de réfleksion de légliz, plasé yo dan la sosiété. Lè ou ka li bilten, i ni an bilten yo ka fè ki trè bien fèt, mwen kwè sé François Auguin ki ka dirijé, mwen kwè, bilten-tala. É tout lé kestion sosiétal abòdé sou lang de lévanjil, mé sé dé kestion sosiétal. É mwen menm, lé dimanch maten, mwen ka kouté Moncontour, ki ka fè émision. Ah bon ? Wi. Ki ka fè émision, ki ka kriyé Limiè Légliz, sé sa ? Wi, bèl ti pawòl la dan simenn-lan, épi, vwala. É mwen ka kouté'y, évidaman. Mwen di, mwen fè réfleksion jou-a, mwen di, boug-la ka anonsé émision madanm-lan, i ka palé kon moun ki la pléré. Tiré sa an légliz-la, paske légliz pa ka pléré. Mé lè i ka palé, ou ka santi ki i ka ba bagay-la an vizion ankò. Donk, si ou lé, lé fèt rèlijyèz Matinik, anni gadé, sé sèl, lé départman d'outre-mer, hein, sé yo ke lé fèt rèlijyèz férié. Férié, ou ka imajiné kò'w ? Férié, alò ke lè mwen té étidian an Frans, mwen alé kou vandrèdi sen, mwen alé kou sanmdi gloriyé, alò ke Matinik, non. Mé jisteman, sé sa mwen pa rivé konprann. Sé dé manmay ki sòti, dapré sa mwen konprann, dé kolon ki vini isi-a, ki pòté anba. É yo vini, swadizan, évanjélizé moun isi-a. É finalman, yo itilizé évanjil-la. Wè, yo itilizé évanjil-la. Finalman, mwen ni lenprésion ke nou, isi-a, pli kwayan ki sé manmay-la ki sòti anba, paske ou fini di talè-a, an Frans, ben, vandrèdi sen ou kay lékòl, ou ka travay. É isi-a, ben, mwen kwè ou i chomé oubien i férié, mwen pa sav. Pak, sé menm bagay-la. I chomé. Pa férié, i chomé. Non, mé sé... Alò, mwen ka pozé kò mwen dé kestion pafwa. Non, ni an réfleksion, ni an réfleksion an Frans, yo ka gadé si yo pé tiré tout sé fèt krétièn-lan andidan kalandriyé-a. Donk, sé pou di ke, a ki léta, o nivo, sé manmay-la ja rinonsé a rèlijion yo, ni an moman, yo ja rinonsé a rèlijion krétièn-lan an Frans. Donk, pou yo... A, mwen pé pétèt ka konprann tibwen poutji yo lé fè sa, paske i ni diféran ètni an Frans, notamman, ou ni katolik, mé ou ni dòt, wè, pou jwif-la, fòk i fèt férié-la, fòk i antré adan, pou Afriken-an ki ka fè ta'y la an manniè, fòk ta'y la antré adan. Èske sé pa pou sa yo lé... A wi, yo lé fè an layisité, an layisité jénéralizé. Mé an menm tan, èske ou pé rinonsé a kò'w menm, a istwa ou, a sa ki fè, paske fòk kwè ke si Lafrans, ni an inifikasion ki fèt an Frans, sé osi paske sé moun-tala yo té krétien, en. Menm si Léwòp li menm rivé ka inifié kò'y, sé paske i té krétien. Si Lézétazini rivé inifié kò'y osi, fò wè ke zafè fwa krétièn-lan, sa ka soudé sé moun-lan, sa ka ba yo an fòs. Sé an sipò ki ka pèmèt sé moun-lan, man ka di sa, élvé kò yo, en, fwa krétièn-lan. Sé pou sa ke yo vini fò kon sa, menm si apré yo mal itilizé bagay-la. Wi. Yo ka mal itilizé fòs-la yo ni an. Wi. Mé fwa krétièn-lan ka ba'w an fòs pou inifié kò'w. Mé Polo, zafè tiré sé jou chomé-a la an Frans la, sa trè senp, en. Sé boug-la ka di'w kon sa, kòm bidjé-a défisitè, Donk, nou ka tiré sa, konsa, jou-tala, lajan-an ka alé an pòch Léta pou rézoud défisit-la. Sé sa diskision, sé sa déba dan lé jounaux, ou ka di. Mé kay nou, sétadi ke, an fèt, ou ka bien wè, nou asiz anlè dé bagay. Nou asiz anlè an kilti fransèz, éfektivman, piske administrativman, ou administré pa Lafrans, mé dézièmman, ou ni kay nou, sa nou pwòp, nou rivé dijéré dan la rèlijion katolik, pou osi patisipé, si ou lé, an manniè d'èkspliké lé Matinitjé, èksprimé fwa yo. Ou pa ka anpéché sa, ou pa ka fè moun, le Vandrèdi Sen, fè dòt bagay ki sa. Ni tradision nou. Sa sanm enpòtan, konprann? Ou pa pé tiré sa. Sé kon lendi Pak. Kon dimanch Pak, ou pa pé tiré sa. Paske sa ankré fondamantalman adan, ce sont des éléments, on va dire, cultuels et culturels, traditionnels, sé tout. Wi, mé sé sa man pa rivé konprann, mwen, lézòt èspliké mwen. Kouman ni bagay-la sòti pli souvan ki raman an Frans. Isi-a, nou plis ankré andidan'y ki Fransé-a li menm, antan ke kolon ki vini pòté isi-a. Alò, délè, ou ka wè ke, ou sav, la kolonizasion, sé sa. Nou ka wè ke sé moun, nou ka di kò nou, sé té dé krétien. Té ni dé krétien adan. Mé té ni dé krétien de non. Yo té katolik, paske man ka di kò mwen, si ou krétien, ou pé pa ka masakré moun kanmenm. Dapré mwen. Ni an bagay ki pa ka alé adan bagay-ou a, kwa. Mé pap-la pa té béni an pa kisa pou sa. Wi, wi, mé tou sa, mé sa té nòmal. Anfen, pa nòmal a lépòk. Le pouvoir temporel, sa ki le pouvoir politique lié au pouvoir religieux. Sa sé klè. Sé sa. Le roi est de droit divin. I kanmenm di, i té ka jéré moun ki té ni lawèl, an ti véwòl. Konprann, non? Mé adan popilasion kot an nou an, ki té rédui, si nou pa té imen, sétadi, pou yo, nou pa dé imen. Donk, é kòm limanité-a, sé an bagay ou pa ka tiré an tèt pèsonn, ou pa ka anpéché moun pansé. Donk, lè rèlijion rivé, lè yo apliké kay nou, nou pansé an manniè nou. Piske ou pa pé anpéché moun pansé, ou pa pé réfléchi. Ou sé an imen kon tout moun. Kon di, ou sé an moun kon tout moun. Donk, nou pansé an manniè nou, é nou òganizé kò nou pou nou pé pansé an manniè nou. Pa té ni dòt orizon. Dòt orizon, sé kisa? Sé dé rèlijion senkrétik ou ka twouvé, kon le vodou an Ayiti, ou la santeria a Kiba, ou le candomblé o Brézil. Mé ou ka gadé bien, adan tout sé rèlijion-tala, lé sen katolik é krétien ka réaparèt. É tout sérémoni-a, tout litirji-a, ou ka twouvé dan la rèlijion katolik, ou ka twouvé osi adan sé rèlijion-tala. Paske sé an miks, mé sé an senkrétiz, si ou lé. Ou kréyé pwòp rèlijion, mé éfektivman, ou ni asiz, menm manniè la rèlijion katolik, anfen, la rèlijion krétièn, i enspiré kò'y dè kisa? De la rèlijion éjipsièn, en, fo pa fè dilizion. Lansanm dé choz, dé pratik rèlijiez de la rèlijion katolik, la rèlijion krétièn, enspiré kò'y dé choz dé Éjipsien, dan lòganizasion, lé tanp, et cetera. Sé yo. Ansuit, sé Grèk-la ranmené sa kay yo, sé Women-an ripran sa, sé Alman-an ripran sa, et cetera. Sé kon le Père Noël. Le Père Noël, sé pa katolik. Ça vient de l'Europe du Nord. De l'Europe du Nord. Ça vient de l'Europe du Nord. Sé kon le chokola Nwèl. Sé Alman ki envanté sa. Bich-la. Bich-la. Sé bon. Pa té ni sa. Bon, ében, èspliké mwen, poutji kochon kay nou, alò? A ben, paske sé ta nou. Sé ta nou. Ta, sé ta nou. Wi, wi, ta, sé ta. Kochon, bouden, tou sa, sé poutji sa? Mé sa poutji? Paske sé adan sa ki lé zatélié ou dan lé ri Kaz Nèg, lotorizasion té ni le petit élevage, kochon, poul é mouton. É donk, kon kochon, é kon Chinwa ka di'w, le cochon, c'est l'usine à quatre pattes. I ka ba'w manjé. Dakò? Pwèl-la, ou pé fè bwòs épi. Dakò? Ou pé fè bwòs épi. Zo-a, ou pé fè sa ou lé épi. Donk, kochon-an, sé li té ka, si ou lé, sé animal-la ki té le pli, si ou lé, pèmèt ou. Wè, tout sa manjé, tout sa manjé. Tout sa manjé, le kochon. É i ka manjé tout bagay osi. Wè. Donk, i ka manjé tout bagay osi. Sé bèl pou sa, mwen pa ka manjé non pli. Mé mwen ka manjé, mwen. É sé an, mwen ka di'w sé an viann blanch. Sé pa an viann kon bèf, sé an viann blanch kon le poulé. Donk, ou ka, donk, pli sen ki tout viann ki ni. Bon, sa sé an ti koté apoté, mé mwen ka di'w, sé konsa. Donk, kon kochon, sé té éléman de baz la pou sa ki lé protéine la viann, donk sé yo. Alò, sé sa man pa rivé. Alò, kochon pou la Nwèl. Pwa dangòl-la épi boukoudia. É osi, épi yanm bwa. Yanm bwa. Épi ou ni Pak ka rivé, sé krab. Non, sé bon mouton. Krab-la, sé pou Pak, sé mouton ? Wè, sé té mouton. Ah bon ? Paske la Pak, sé kisa ? Fò èspliké sa myé ki mwen. Sé kisa la Pak ? Non, mé vas-y, vas-y, vas-y. Non, non, mé kouman ou istorik ? Non, ben, alò, Pak-la, sé fété la libération de l'Égypte, enfin, les Hébreux qui sortent en Égypte, l'agneau pascal. Et l'agneau pascal la, ben, c'est le sacrifice, un sacrifice de l'agneau, sacrifice du mouton. Et effectivement, donk, nou pé di ki répa Pak-la menm, sé autour de l'agneau. L'agneau. L'agneau, ah, mé mwen pa janmen manjé l'agneau a Pak, en, sé toujou krab yo ban mwen. Mé Matinik, mé krab ka kouri, sé krab ka kouri toupatou. Sé maléré pa ka manjé agneau. Agneau. É lendi Pak, kwa, manjé krab. Wi, sé krab, sé krab. I ni konkou, i ni tounwa konkou krab. Wi, wi, aktyèlman, mé avan, tout moun té ni ratjè ka tann krab toupatou. Moun ka sòti dan le nò, pa té ni, moun pa té ka manjé krab épi diri. Moun té ka manjé krab épi migan friyapen, pa té ni diri. Sé té sa. Aktyèlman, nou ka manjé krab épi diri, nou ka manjé krab tout kalté. Nou ka menm enpòté krab de Madagascar. Ah ben, sé pou sa nou. Donk sé sa. Alò, pou viré a Nwèl-la, donk, vyann-lan kay nou, sé kochon. Wi, sé kochon. Mé i té ni an karaktè senbolik osi. Sétadi la, mwen touvé an séri de tèks, la, dan sé atélié, dan sé ri Kaz Nèg-la, manmay-la té ka patajé vyann-lan. Sé sa, l'idée de partage. L'idée de partage. Ka patajé vyann, ka patajé san, ka préparé manjé, é kominoté-a d'èsklavizé-a, yo ka patajé sa ant yo. É sa diré trè lontan. Wi, an inifikasyon. Moun té ka tjwé kochon, ka tjwé kochon, épi ka di, pòté mòso ba man entèl. Sé sa. Pòté mòso ba man entèl. Misié té vini pran pa bouden'w. Pa té ni vann, sé té konsa, mé sa lié la. Sé sa ki té ni an solidarité, an fratènité alantou Nwèl-la. Alantou Nwèl-la. Alò, lè, jistèman, la Nwèl, a lépòk, lè sé moun-lan té pé tjwé kochon yo, yo menm, paske tout moun té ka tjwé kochon, i pa té ka mennen'y labatwa, té ka tjwé kochon, é yo té ka pran san pou fè bouden. Pou fè bouden ou pou fè fa. Yo té ka kriyé sa fa. Alò, kèsyon-an ka pozé a, èske o moman où sa rivé Jézi, i di, prenez, buvez, c'est mon sang, èske sé pou sa sé moun-lan ka pran san kochon pou manjé ? M pa pé réponn. Paske mwen ni lenprésyon sé sèl san yo ka manjé, yo pa manjé san poul, yo pa manjé san bèf, yo ka manjé san kochon. Yo ka manjé san bèf ? Mé wi, ou ka fè bouyi, ou ka fè fri. Wi, sé sa. Moun pa fè sa ankò. Mé sé té sa, san bèf, sé té an bagay ou ka vann o maché lè sanmdi, moun ka achté. Ban mwen an dimi lit san, an kilo san, ou té ka fè fri. Mwen plito konnèt plito pou kochon, paske... Ah non, mé ou sé jan lòt jou, en. Mé, donk, sé pou sa yo ka fè fri, éfèktivman. Yo ka fè fri, sé té sa. Alò ke an Ewòp, mwen pa janmen tann moun manjé bouden. Bouden, épi, wi, de pli an pli, bouden, yo ka kriyé sa bouden wouj, bouden blan. An Ewòp, yo ka manjé sa konsa. Mé, Polo, fodré'w byen konprann ki wòl kochon, épi wòl pataj kochon, wòl kréyasyon bouden, sé pa sèlman, sé an sérémonyal, si ou lé. Sé an sérémonyal, sé la solidarité ka dévlopé kò'y. Mwen byen konprann sa, kon pou la agneau-a, pou... Exactement. Donk, si kay nou sé kochon, i ni an rézon, mé fòk mwen touvé poutji sé kochon, en. Paske si kochon ou ka préparé tout lanné-a pou sa, si i chapé an lè, ou mélé. Ou mélé. Mé mwen ka rakonté an istwa, ben, parèy, mwen sé Jan Vieux-Pilot, o bout Vieux-Pilot. Tout moun o bout Vieux-Pilot té ni kochon maré bò larivyè-a. Lè larivyè ka désann, ou ka tann an sèl, mwen ka di an Frans, an sèl konsè kochon o bout-la. Piske tout moun raché, tiré kochon yo bò larivyè-a. Vieux-Pilot, ni dé larivyè, la Grenn, Pati Rivyè, ka antré o bout-la. Tout moun ka tiré kochon, larivyè ka désann. É o bout-la, ou ka tann an sèl konsè kochon. Tout moun ni kochon maré o bout-la, en. Kèlkeswa, é, mwen di'w, kèlkeswa pozisyon sosyal moun-lan, ni kochon maré bò kay li, paske larivyè ka désann. Pou la Nwèl. Pou la Nwèl. Pou la Nwèl. Donk, paske larivyè ka désann. Larivyè ka désann, donk, tout kochon, sé té bò larivyè. Mé sé moun-lan ni tjè kanmenm, paske ou ka swen an kochon pandan an lanné, épi sé ou menm ka tjwé'y. Ah wi, ah non, mé ou ka fè kochon-an fè piti, en, épi ta ka di, ba an piti. Wè, ba piti. Ou ni an lanmwatyé kochon kay entèl, ou ni an lanmwatyé kochon kay entèl, ou ni an lanmwatyé kochon. Tout moun ka nouri kochon. Épi ou sav kochon, lè ou ka nouri bò kay-la, tout sa ou manjé, lé rèstan manjé, déchè, bagay konsa, et cetera. Kochon, ou pa ka jété bagay, en. Sé kochon ki ka pran tout sa, tout tout sa, tout lé restan, sa ou pa manjé. Wi, wi. Donk la té ni an solidarité, sa té... Mé sa ka alé ankò pli lwen. Man ka sonjé, manmay Zdaolé ka monté épi kochon planch anlè kann a vyé plant-la, yo ka échanjé kochon kont léjim. Konprann, sé kochon planch, té an kochon spésial zòn-tala. Wi, kochon, yo ka kriyé sa kochon planch, é ka échanjé sa kont léjim. Bon, lè sa sé péryòd Nwèl, et cetera. Bon, pa kont, kèlkefwa, sé té pwason salé kont léjim. Paske zòn-tala, mé sé konsa, té ni dé lien de solidarité lié, sa ki an espès de trok. É pandan la Nwèl, lien-an té ankò mil fwa pli fò. Ou pa sav ki lien, nou sav koté i sòti, piske nou ka étidié an istwa. Mé, si ou lé, manniè nou té ka, manniè nou kréyé é imajiné la Nwèl nou, sa bagay ki inik kay nou. Vermont-lan, Vermont-lan, ah, wi, wi. Sa inik kay nou, en. Bon, i pa fèt isi-a, en. Wi, wi. Mé sa inik kay nou. Sa inik kay nou. Alexandra osi, sé Alexandra ki té ka kréyé. Ah wi, sa inik kay nou, en. Sa inik kay nou. Sé an fòm de solidarité lié otou de, sé pa chak moun, pa ba moun anlo bagay, en. An ti mòso kochon, épi dé mòso bouden. Sé konsa nou té ka fè pèp. Ou ka fè pèp. Sa té inik kay nou. É sé nou ki kréyé sa. Bon, alò, jòdi jou, évidaman, ou ka gadé piblisité, latélé, laradio, la Nwèl, jwé, kisa, sesi, ben, antan nou, pa té ni jwé, sé ou ka fabriké jwé, en, Polo. Wè, épi ou pa té ka di jwé, antan nou, ou té ka di joujou. Joujou. Wi, wi, sé ou ka fabriké kamion, épi sé woulo-a, sé ou ka fabriké, twotinèt-la, sé ou ka fabriké, épi ou ka mété déwò, wè. Alò, ni an bagay ki ka fòsé mwen tibwen, paske isi-a, mwen poko jen wè sapen pousé. Ah. Sé té filawo. Ah, sé sa. Ou pa jwenn sa ankò. Yo koupé sé pié filawo. Ou pa jwenn sa ankò. Donk, sa ka kòm fè Nwèl nou an brété tibwen. Ah wi, nou té ka chanté mon bo sapen, mon filawo. Wè. Ben wi. Mé wi, mé sapen-an, sapen-an pa méditeranien, en. Sé sa. Sapen-an du nord de l'Europe. Sé sa. Tout sé bagay-tala, bich-la, sapen-an, sa sé dé relijion payèn, sa sé dé pratik. Pratik. Dé pratik relijiez, anfen, dé pratik an tou ka kiltirèl, tradisionèl, ki vini konsa, senkrétizé kò'y, épi vwala, épi Nwèl-la, i entégré. Épi, nou, kon nou té ka di, fété Nwèl-la, le 25 désanm, donk, apré solstis-la, en, jis apré solstis-la, i entégré sé relijion payèn-lan. Sétadi, an fèt, sé moun-lan té ka fété Bondié yo, é, ben, mwen ka di Bondié yo, nou pé mété o plirièl, en. Yo té ka fété Bondié yo, épi, mé lafwa krétièn ka mété, aktièlman, sé pa lo Bondié-a pou nou fété, sé nyann pou nou fété. Sé nésans Sovè-la pou nou fété. É, mé sé moun-lan ni tradision yo. Donk, yo ka fété nésans Sovè-la, épi nou pé di dimansion kiltirèl la ki té ni alantou lé tradision relijiez la ke té ni an, ében, yo mentjenn li, yo mentjenn li, donk yo ka fè bich-la, yo ka fè sapen-an, yo ka fè, et cetera. Et cetera. Pa egzanp, ou wè ke Santa Claus, Sen Nikola, Pè Nwèl, sé kisa ? Sé an nonm ki té ka distribié bienfè ba la kominoté. Alò, dapré sa mwen konprann, dapré sa mwen konprann, an sav, ba, limanité koumansé an Afrik. Anfen, wi, lé prèmié ka de limanité, sé an Afrik. Sé an Afrik. É kounyé Pè Nwèl la, sé o Groenland, nou a koté i ka sòti. I ka sòti an koté ki ni lanèj, mwen pa konprann. Non, ou sav poukisa, paske ou pé pa kouyonné Afritjen konsa. Ba, wi. Donk, ében, nou ka priyan sa. Aktièlman, jis ni Pè Nwèl ka rivé abò kannòt. Wè. Mé wi, mé nou martinikanizé Pè Nwèl la. Wè, mé an manniè pou bien fè sé manmay-la ka kouté nou an konprann osi ke zafè bay Pè Nwèl tala, sé pa an bagay ki dan légliz, ki machin, kwa. Ah non, non, sa rivé apré. Sa pa ni ayen, bon, mé pafwa Pè Nwèl la pli machin ki la nésans Jézi. Sa rivé apré. Lè ou ka pran listwa de légliz an Matinik, Pè Nwèl la pa ka ègzisté dan listwa de légliz an Matinik. Sa ka ègzisté, sé la crèche dans les églises, la crèche dans les églises, très tôt, dès le début du XXe siècle, yo koumansé kréyé krèch adan légliz-la. É adan krèch-la, yo pa té ka mété Jézi, petit Jésus. Sé le 24 désanm, lanmès minui, é labé-a ka vini, ka mété statièt-la ka réprézanté petit Jésus, é a moman-tala, yo ka di, i ka tjòz krèch-la, i ka béni krèch-la. É tout moun té ka lanmès minui. I ka alé a 11 è, é lè i té ni bal, tout mizik arété, arété ant 11 è, pandan lanmès minui, é lafèt-la ka ridémaré apré lanmès minui. Pa aktyèlman. Non, mé pa aktyèlman. Mwen pé fè an apèl pa rapò a sa. Sétadi, èske sa, lé fèt kon sa, sé lokazion di an kréativité artistik. Éfèktivman, sé manmay-la ka kréyé dé ritounèl, yo ka kréyé mizik, kwa, nou ka santi ni an prodiksion artistik pou fété Nwèl-la. Mé sa mwen té ka pwopozé, sé kréasion artistik-tala, fò ni an dimansion sakré osi. Sétadi pa sèlman pou le divètisman, pou la jouissance, mé sa té ké bien pou nou wè kouman nou pé kréyé de l'art sacré, sa, ou ka dévlopé, pa ègzanp, lé krèch, fò ni an krèch matinikèz. Ni an fi, Jacqueline Nostan, i ka fè dé krèch Voklen. I ka fè dé krèch matinikèz. Lè ou ka gadé krèch-la, ou ka rikonnèt kò'w adan krèch-la, ou ka di, mé sé misié entèl ki la. Wè, ou ka rikonnèt kò'w adan krèch-la. Sa té ké entérésan ki nou ni dé artis ki ka prodwi dé prodwi, dé bagay, dé zèv, dé zèv ki, pou nou pé di, ében, la, mi kon sa, la Matinik ni an vizion di Nwèl-la, pa sèlman an vizion pou anmizé kò nou, mé an vizion de rèlasion kiltirèl, de kominikasion, an bagay ki ka fè nou pran tibwen wotè. Wotè pou nou vann sa a létranjé. Mwen ka di, anfen, pou nou ouvè kò nou a létranjé. Mé sé sa, sétadi ki kréasion artistik sakré ki nou ni pa rapò a Nwèl-la, sétadi stati, statièt, santon, mizik, désen, lapenti, anfen, tout kalité modèl bagay, tout kalité modèl ar, la kréasion artistik. Kouman nou pé dévlopé sa jòdi-a pa rapò a sé fèt rèlijiez-la ? Sa té ké bien osi di mété le ti Jézi an ti manniè nwè andidan. Sé sa. É paske ti Jézi blon, aux yeux bleus, kanmenm. Mé andidan sèten légliz osi, sa té ké bien di rifè anlo bagay andidan. Sé sa, nou bizwen sé artis-la. Vwala, pou ke lè mwen ka antré la, mwen ka santi mwen antré an koté, ou ni dé moun ka sanm mwen, mé lè mwen ka wè anlo bagay ka gadé mwen, éwopéyen, nou ka di sa kon sa. Wi. Bagay-la chanjé. Si ou té konnèt dé zanné 50, 60, lè mwen té piti, éfèktivman. An mizi, an mizi, ka chanjé, mé la, i poko bien. Sé légliz-la, sé stati-a, ou pa té ni, ou konprann, non ? Mé sé lé zartis, sé fòt nou, en, Polo. Sé fòt nou, paske si nou menm, nou pa ka vini artis, si sé artis-la pa ka panché kò yo anlè kréasion-tala, sétadi di, tyen, mwen ka mété kò mwen, mwen ka fè stati, mwen sé an artis, mwen ka prodwi dé bagay, épi mwen ka, épi sé légliz-la. Si légliz-la li menm, i pa ka tounen kò'y pou sé artis-la pou di yo kon sa, nou bizwen sa, nou bizwen sa, nou bizwen sa, ében, la Sainte Cène de Léonard de Vinci, ében, i ka rété la Sainte Cène de Léonard de Vinci, oubien Macron ka fè an bagay épi. Sa té bèl. Mwen té ka, tout sa, non. Mé sé a nou di wè ki vizion artistik nou ni di Nwèl-la, nou ni di kò nou an tèm de diven. An dènié kèstion avan nou bout. Lanmès minui a, yo ka fè a 7 è di swa aktièlman, alò. Sé sa, sé pwoblèm de sékirité, pwoblèm de sékirité, mé sé pwoblèm osi, sé dé manniè nou modifié Nwèl-la. Paske avan lanmès minui, sé té an bagay, sé té lojik, sa té nòmal, ou konprann ? Alò ke ou ka fè pli bonè, paske fodré ou fété, fodré ou manjé, fodré ou alé kay tèl moun, et cetera. Alò k'avan, non, sé té sa. Alò, i ni kanmenm an ti bagay, légliz, katédral Sen-Piè a. Katédral Sen-Piè, yo rifè sé koro-a, sétadi sé bagay-la, é sé Anicet. Sé Anicet, Victor Anicet, sé Victor Anicet ki rifè sa, ki rifè sa. Donk, nou ni an ti sirso, si ou lé, di légliz-la. Mé fok ou konprann, dézièm enpòtan, gadé bien sé légliz-la. Mwen ka palé légliz Redoute. Gadé sé vitro-a. Kisa ki matjé anlè'y ? Don de monsieur de la Garrigue. Ben, sé anlè sa nou kay fini. Sé anlè sa nou kay fini. Lajan nou pratikman bout. Adan an ti moman, nou kay pran dirèksion la Dominik. Pè Moncontour, mèsi anpil. Mèsi anchay. Mé fok nou fè an dézièm volé, en. Pa ni pwoblèm. Wi, paske fok nou fè yonn anlè kanaval-la. Pa ni pwoblèm. Asiré. Kòm la Nwèl pré kanaval-la, paske menm andidan chanté Nwèl-la, kanaval-la za adan. Donk, misié Bonsa, mèsi anpil. Mèsi Polo, mèsi la Martinique, mèsi kouté nou. Nou ka éséyé, kon nou pé, èspliké sé moun-lan ki manniè la religion, les pratiques religieuses, nou kréyé, nou dévlopé, nou, an manniè nou, épi manniè i ka disparèt osi. Mèsi anpil. Matchoukan, épi misié Polo. Adan Matchoukan manmay, Polo ka balantjé péyi-a, i ka bay balan manniè an doukou. Nou adan an lèspri an masonnay.